ndinkhonto kupemphera, ndinkhonto inu, ndinkhonto kupemphera, kupemphera ndinkhonto kupemphera, kupemphera ndinkhonto kupemphera, ndinkhonto kupemphera, ndinkhonto inu, ndinkhonto kupemphera, kupemphera ndinkhonto kupemphera, kupemphera ndinkhonto kupemphera. Ndiulandire nokondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Chale, mtumiki wanu, believer, lero pa 6 June 2025, movie wachiponyeponye, umboni, Mulungu amapambanitsa nkhondo anake. Believer, Mulungu timpembedzayi nthawi zonse amakhala saidi ya anake kuwamenyera nkhondo. Mumboni wa lero ndimafuna kuti mugwire ichi: wamaloro sadusa mophweka. Pali chichewa china timanena kuti amene ali ndi mpira ndi amene amamakidwa. Tikuwerenga Genesis chapter number 37, verse number 3, 4 and 5. Mawu apamwamba: Yosefe agulitsidwa ndi abale ake, ndi nkhondo kupemphera. Verse number 3, Bible likunena kuti koma Israeli anakonda Josefe koposa ana ache onse, pakuti anali mwana wa ukalamba wace, ndipo anamsokera iye malaya a mwinjiro. Ndipo abale ache anaona kuti atate wace anamkonda iye koposa abale ache onse, ndipo anamuda iye, ndipo sanathe kulankhula naye iye mwamtendere. Verse 5, Josefe ndipo analota loto, nafotokozera abale ache, ndipo anamuda iye koposa. Atate, m'dzina la Yesu, leronso tili pamaso pano, mutilimbikitse, mutilankhule, mutidzudzule, tidzamva m'dzina la Yesu. Amen. Kunalinji msabatayi, mwana Mulungu, msabata ino ndi umboni uwu Mulungu alimbikitsa wina. Makomenti amene ndikulandira konena kuti abusa, umboni wanu undilimbikitsa. Ena unena kuti umboni wanu ufana na mene ndadusira. Ena misozi kungogwa, ena kumangolira, ena nkumapepesa, ena nkumalankhula kuti Mulungu ndagoma naye. Mumboni umene ubeliva talimbikitsika kwambiri. Modesi ningathe kubwereza kuti manje timanena izi, lachiwiri timanena izi, lachitatu timanena izi. Ndi umboni. Koma Mulungu amene timpembedza, Mulungu uyuyu ndi Mulungu odabwisa. Mulungu uyuyu ndi Mulungu osintha nyengo. Mulungu uyuyu ndi Mulungu amene amalemekeza nthawi. Mulungu ameneyi
paine achita zazikulu. Ndipo wina sangatsutse chifukwa ndaona ndekha ndi maso anga zimene Yawe adachita. Believe ndikudziwa ine kumene ndikuchokera, ndikudziwa ine chimene ndidali, ndikudziwa ine kuti Mulungu achitanji, ndikudziwa ine kuti Mulungu andilemekeza, ndikudziwa ine kuti Mulungu wasintha nyengo. Ndikamanena kuti Mulungu wasintha nyengo, sindikutanthauza kuti ndine olemera kwambiri, ayi, mana Mulungu sine olemera, koma ndili ndi mtendere oposa mene ndidali nawo kale. Chifukwa chakudya chikupezeka, malo ogona akupezeka, chofunda chikupezeka. Ambuye Yesu ndikuyenda naye, chimenechi chundipasa mtendere. Chifukwa ena mwina mamvetsedwa akhoza kuona kuti ende kuti mtumiki amene ngwama 1000 ndekuti ngwama miliyoni. Ena nuti macheza, ena numafika ku nyumba, ena nuti maonana, mukudziwa chimene ndikulankhulachi. Ena oimba ku Malawi amanena kuti kulemera ndikudya. Imangu yamika Ambuye kuti mama wawo ngati sindikusala chakudya cha mama wawo chimapezeka. Masana nthawi imene anthu onse akudya pamudzi panonso timadya. Madzulo ngati palibepo Estere ndekuti tonse ngati banja timadya. Zimene Mulungu achita. Pamene mbuyo muja kudali kovuta kwambiri kuti udye katatu, kukakhala kuti kuzizira nkukwanitsa kufunda nawo mablanketi akujoniwa. Believer umene ndi umboni akodingi ndi kumene tachokera kufunda ziguduli zimasaka zoyika mothonje zija zoyabwa. Tikamakumbuka kugona nyumba ya mphutsi, nsabwe, nsikidzi, tikamakumbuka makabulula obokaboka mmarako, tikamakumbuka nkhuni zija, tikukanidwa kuti sungakwatire mwana wanga chifukwa ndiwe mphawi. Tikamakumbuka zimenezi ndikuyang'ana moyo umene lero ulili. Mulungu achita zinthu. Mulungu uyuyu ndilibe naye mawu. Mulungu uyu ndi msintha nyengo uyu. Mulungu amene amalemekeza nake. Ndibwereze sikuti ndine wa mabiliyoni, koma kuti sindili monga dzana. Chifukwa chakudya ndichovala ndi malo ogona Mulungu andipatsa. Haleluya. Kunalinji msabatayi talimbikitsika, tadalitsika kwambiri. Chimodzi mwa icho ndichitsindike pano, osamapangirana zisankho pa nkhani ya mabanja. Ndikunena ndi kholo wina wazunguza mwana kwambiri. Mamuna amene iyayi, mamuna amene iyayi, mamuna ukati mamuna amene iyayi, mamuna ukumfuna iwe udzakhale naye ndiwe. Amene iyayi ngosauka kwambiri, amene iyayi. Phunzirani pombono umenewu. Mwana akakonda nsiyeni. Banja sitimalowa chifukwa chokuti wina ngwachuma, ayi, koma kulumikizana kwa mitima iwiri, kukondana. Ndilizakhalale kwa inu azimayi, mukhale ndi agape love. Osankonda wina chifukwa cha nthuthumula, osankonda wina kuti bambo ache ngwa galimoto, ayi, osankonda wina kuti kwawo kujama lima kwambiri sitikagona nje. Uzinkonda munthu yomene alili, chikondi chako chose chikhale pa iye. Chifukwa ukankonda chifukwa cha nthuthumula ojoka ngochoka ukaonongeka, banjanso imatha. Mkonde nimene alili kandi mphawi, Mulungu achite kukudalitsani limodzi. Haleluya. Mdzakazi uyu mere maibusa ineni mantayira kantengo. Ambuye angondalisa msungeni moyo nthawi yayitali. Fazimene adachita sitimaonamo iye koma Mulungu. Haleluya.
Mundu lole bwanji tiombe ponena kuti Mulungu uyuyu amapambanitsa nkhondo. Endi mumboni wa lero Biliva ndikufuna nditsindike kunena kuti kupemphera ndi nkhondo. Biliva kupemphera ndi nkhondo. Tifotokozelane titatembenuka mtima takumana ndi nkhondo ziti tadusa bwanji. Pali nyimbo nakuti ndapambana bwanji ine, ndapambana chani ine, tadusa bwanji, tapambana bwanji. Ndifuna ndikutsimikizeni mwana Mulungu kuti wa maloto sadusa mopheka nchimene tikambirane lero. Amene ali ndi mpira ndi amene amamakidwa nzimene zikambidwe kwa mpiri lero. Ukangotembenuka mtima nkhondo zayamba. Chitsanzo ndine mwana Mulungu sindadusa mopheka, ndakumana nazo nkhondo zikulu ndakumana nazo. Ukangotembenuka mtima dziko iyi ndidziwa ndadzasala na dzimazunza. Haleluya. Omvera nkhondo zilipo zambiri koma ndizipange samali cho kandi dzimaliza koma tamverani. Takhala mbanja ine ndi Mary 1997 mwana uja adabadwa ndikumwalira. Mayona nkhondo imene koma kuti mwana wina abwere kuchokera 1997 ponsepa akatenga mimba kumangopita pachabe. Akatenga mimba upita pachabe. Maibusa ja mpaka na kuonda. Thupi lonse lija kutua. Umangopita pachabe. Mwana wa mkazi kuonda mbu. Ndatsiku lina tidali ndi msonkhano kumudzi. Bishop ujamene adanena kuti mwamwanayi ndikuona motumiki. Tidali naye limodzi. Ndakutumikira Mulungu adamulankhula. Anati ndikuona mzimayi amene akungotaya magazi. Akangoyimirira amapita pachabe. Ndiye nkuri mayiwa ali panja. Haleluya. Nthawi imene nkuti ndine choir master komanso ndili secretary wa church. Ndiena kuti ndi mayi ya secretary, mayi choir master. Anthu adathamanga kozi tabwerani. Atangulowa mkati muja adadzabwera kutsogolo kuja mkudzagwada. Ndi amene ndi adafunsa kuti mamuna wake ali kuti. Ndiye ine ndidachoka side imene ndidalija. Ndikudzabwera pali mkazi wangayi. Ndiye Bishop Ruhanga kunena kuti ndi mkazi wako? Ndati yes. Ndi mkazi wako uyo una magazi? Ndati yes. Ndati okay. Mudzochimene adachita adatisanjika manja mochita kupingasa. Tagwada ronse pansi manja omopingasa ndi adalankhula mawu. Ena mukuwaya mwawa magazi. Lero ndikwasirika mu dzina la Yesu. Ayamweninso nimuona. Mawacha adali omwewo nyamukani pitani. Imene ili 1999. Endi mimba mwezi omwewo. Kuzafika pa 17 April mwana wathu oyamba Omega nkubadwa. Darembera kalala. Mwana ojabadwa dzina lake ndi Omega. Kupemphera ndi nkhondo. Biliva takumana nazo. Kupemphera ndi nkhondo. Sitimadusa mopheka. Kupemphera ndi nkhondo. Kupemphera ndi nkhondo. Ena mangufuna kudusa mwamyasi zimatheka werengani Bible yanu. Joseph mwana wa Yakobo. Bible nakuti adali mwana wa maloto. Mwana wa kumapeto. Ndakuti Yakobo adankonda kwambiri mwana mene. Endi abale ache onse anadzona kuti adati amankonda Joseph. The Bible nakuti adati acha mwanayi adamusokera mwinjiro mkanjo wapadera. Ndi abale ache kuti zidanyansa kwambiri chifukwa chakuti Joseph adali ndi mayala apadera oposa anzake. Kure kuchimene chimapweteka anthu kwambiri ndi mwinjiro.
Believe ni mafuna ndikuze kuti Jehova akakukonda amakupasa mwinjiro mene ndo mene umampereka Satana. Maudani ampiri amene amabwera pa ana Mulungu chifukwa cha mwinjiro mene yawe akusokosera akuveka. And chimene chocho diabu chimampereka dere mablazzers ake a Joseph adamfa kupweteka chidapweteka and chidawawa chifukwa cha mkanjo wapadera umene Yakobo adampasa akuti abalewa adadziwa kuti mwana amene amankonda kwambiri kuposa tonse now akuti adaipidwa naye jealousy idabwera kuipidwa kudabwera. Bible linakuti sadathe kumulankhula mwamtendere nthawi zonse mikangano, nthawi zonse kunyoza, nthawi zonse kuntukwana, nthawi zonse kunkalipira. Koma Josefe adadziwa mitima ya abale yake. Ndilize kwerere kudziko kuipa kwanu mtima Joseph akudziwa. Mtima wanu wankhanzawo Joseph akudziwa. Mulipo mudziwa pali ena machita nkhanza zakabisalira kuti asadziwike. Ena matuma wina kuti akapane wina. Zikudziwika kuti kuipa mtima ukuku kuchokera kwa Rubeni. Zikudziwika kuti kuipa mtima ukuku ndi Simeon. Zikudziwika kuti kuipa mtima ukuku kuchokera kwa abale anga. Zikudziwika. Zimadziwika ndithu kuti akundidawa ndopemphera nawo. Zimadziwika ndithu pakwaya pomwe pano mwina nkutheka ndi kwa Mr. Sakundida kuti ako amene mumadana nayo chamadziwa kuti uyuyu sandifunira zabwino. Amaulula ni ndani yawe. Mudzapali dzanthu dzina wakumanaza mbale umandidalisa kwambiri umandi kunama mkati mwa chisakondwera nawe ndi chimunthu choyipidwa. Ndimafuna ndilize kwerere ngakhale mukumwedulira Joseph akudziwa kuti mumadana naye, ngakhale mumaonesa ngati mumankonda Joseph akudziwa kuti pakati paenuyo pali mgwirizano oyipa. Kupemphera ndi nkhondo. Ndakuti mwanaye adalora maloro ajanso adaonjezera mkwiyo chifukwa maloro amene adalora mwanaye adalora kuti iye yadzakhala mfumu kutanthauzira kwa bambo ake chifukwa adalora ndithu adalora timidolora nkhuni wacho uli pakati kenako adalora mwezi nyenyezi dzuwa dzikumuweramira nde Yakobo adati maloro amene wa mwananga ngetundu wanji ndekuti ine mayi ako ndi abale ako onse tidzagwada pa iwe udzakhala mfumu yathu chimene chidapereka. Ndimafuna ndinene kudziko chimene Mulungu anena. Mulungu akamonetsera wina loro olo muipidwe naye loro idzapherezera. Pali anthu ena amaipidwa ndi maloro anthu ena. Pali anthu ena sakondwera pa chimene Mulungu afuna kuchita pa ena. Ndimafuna ndilize kwerere kadzu waweni kadzu kutsegulisani mimba. Jehova anena kandinu afiri kamumatamba usiku kamumatamba masana kuti muchingirize kuti chisadzachitike chimene Mulungu anena mwauponda mwachedwa. Jehova alemba Jehova anena palibe amene angaletse palibe amene angatsekereze palibe amene angachinge kumwamba kukanena kwanena. Langizo langa kwa inu amaloro ide ndini malangizo lero pewani chifukwa anthu ena kwauza maloro nkhondo ziyamba. Mwina mudzinguza bambo anu ekha muuzimu dadi ndalota koma arubeniwa asimioniwa ayudawa awa isakalawa adaniwa sidzikuwakhudza izidzuwapweteka. Khala wanzeru ponena loro. Khala wanzeru chifukwa mfirisi loro lako zikuwapweteka. Khala wanzeru dzingusa wankulu muzimu ekha chifukwa amene adakondwera ndi maloro amenewa adali Yakobo ekha koma onsewa dzidanyansa Rubeni dzidanyansa. Bible nakuti nkhondo idadzuka sadathe kumkonda. Nkhondo idadzuka amafuna kumupha. Nkhondo idadzuka adapangana kuti no sangakhale mfumu amene sangakhale bwana amene sangakhale mtsogoleri amene sangakhale believe tidzitakumana nazo.
nditadzozedwa ubusa 2002 ndekuti ndakhala pansi pa ena kunyamula chigwama ngati spiritual son, ndakhala ine ngati Eliya ndi Elisa. Belifa mundimvaka, Mulungu achita zimene zipeli ndaphunzira zambiri mwatsogolo kochuka. Tamverani, Mulungu adandikomera mtima kundikweza nkukhala Eliyo pastor, Eliya pastor. Mabranch adali kumeneko okwana ngati around 30. Ndi azibusa adadzuka kuti no, adandikweza ni mmodzi mwa overseer dera limene lachikwawa. Abusa adadzuka no, mwanayi sizingatheke mwanayi silingalotsogoza anthu adakwe akalempa mulungu alempa ndiye mayina aja adapita onse ku mission. Bwanji tasankha ma area pastor awa chifukwa choti kudera kumene ndapasidwa ine wina adali kumeneko ankanena kuti no, padali wina wacho wovuta koma wadziwana. Mbusa arundi kunena ndiye mission idagamula kuti nangasi dera jada igawa ine kunipasa 15 branch winanso 15 branch nangasi adavuta kwambiri zidachitika mo munthu kupemphera ni nkhondo kondedomvera. Area pastor omweko ndiye mission dadina kuti uyu amene mwamuyika kuti akhale area pastor amene mwaye mulibemo cha uzimu. Haleluya. Sidi kumvomereza amene koma heneleke ichale tamvomereza kuti ayang'anire azibusa anzake. Ndi nkhondo kupemphera, ndi nkhondo. Ndidatembenuka mtima mtundu wakwathu anthu sathawas modziwa sana makhulupirira miyambo kwambiri. Ndiye ndidakhala wamakani kuti miyambo sindipanga nawo, dzolo wakufa sindipanga nawo, moto kachani kadzachokolo sindipanga nawo. Ndidaoneka ngati woukira, mwana osamvera mwambo. Ndiyamika Ambuye kuti mayi busa nawo sodati no sitisapange nawo dza miyambo. Ndidamuza Ambuye chipongwe chonsechi tikudalira ino sitikupanga nawo miyambo. Zolo wakufa takana, zolo wadzade takana, kumakhala miyambo kuchisana kuno. Mwana akangobadwa miyambo yapadera-dera, pakachitika maliro pa mtundu miyambo yapadera-dera, akawotchanjerwa miyambo yapadera-dera, nyumba ikapya miyambo pali miyambo zoyipa zosakaniza ndi ufiri. Ndidapangana ndi no, ife zilisapange nawe timtsogoza Yesu ndipo kuyambira day imeneyo mpaka napano palibe mwambo wachikunja wachiseno metidawulonda. Ndiyako mtundu tidatengedwa ngati woukira wopenga. Ndi nkhondo kupemphera. Wana Mulungu mansanga nthawi sili mbali yathu mzaka za 2006 2007 nkhondo idakula mmudzi mwathu. Nthawi imene nkuti ndili Bible school chaka changa chachitatu. Mvula idavuta, umboni ndakhala ndikufotokozawo. Dziko lonse kudali ng'amba. Ndi mfumu wa mmudzi mwathu adaganiza kuti akapereke nsembe kwa Mulungu mbona. Kunsanja kuno makolo amakhulupirira kuti kuli Mulungu dzina lache mbona. Endi makolo wamamulemekeza amapita kapereka nsembe kumeneko kumulemekeza Mulungu ameneyo koma alibe moyowe. Ndiye mukudziwa kuti munthu uli ku Bible school mzimu era kuyenda suli chimodzimodzi. Ndiye mudza kunena kuti aliyense asonkhe chimanga pang'ono tikapereke kwa Mulungu mbona. Ndiye uthenga udandipeza ndati no, musapereke china chilichonse maibusa ndubwera. Ndiye ndidadzanyamuka lachinayi nkufika mmudzi muja. Nditafika mmudzi nkupeza mmudzi mwavuta kuti anthu onse asonkha kale, nanunso abusa musonkhe nawo. Ndiye amanena kuti ngakhale azibusa ena mmudzi munonso asonkha kale chifukwa mmudzi mudali mipingo over 5 mudzimodziwo. Ndiye azibusa ena asonkha kale mwangotsala ndino. Ndiye ndidadzauza afumu atabwera pa nyumba, ndidauza kuti afumu pepani zanga zonse zidzalemekeza Mulungu, sindikusonkha nawo ufa kaya chimanga chokapereka ku mafano otchedwa mbona. Ndiye afumu ajadari
chonde abusa kusapereka kwanu alongo wanga samvetsa, nduna zanga sizimvetsa, mudzi uno sumvetsa. Ndendidauza kuti ningasonkheko ndalama chifukwa sukulu yathu ija ndi amaudzu, bwanji ndisonkhe ndalama ndigule udzu kuti tithandizire ku sukulu kuja pachitukuko koposa kuti ndipereke chimanga kana mbareni kaja kuti mukakazinge ndi cholinga chakuti mukapereke nsembe kwa mbona. Amfumu ajadakanikika kuti nthawi inoyo ndi nthawi yoti aliyense asonkhe chimanga osati apite ku chitukuko cha sukulu ya mudzi ayi. Ndendauza lero sindikusonkha nawo. Ndadanyamuka mfumu acho kupita akaiuza timu usiku, amfumu achalongo wawo nduna zawo nzika za mudzi ndezitanena kuti mwana amene ngachipongwe ayamba liti kupemphera. Iye ndi mwana Maria. Iye Yesu adamona maso ndi maso. Abusa akuti apereka simbusa ya iye yamba liti kupemphera amene kamwana kangudzatsidwa kumene mu 2002 anzake adayamba abusa 1990 chakuti bwanji kakukhala kamakani kameneka kachoke mudzi muno. Alongo awo afumu adasosa nyumba ya ine ndi nyumba ya fumu tidangosiyana about mwina kandi 20 meters sidakwaneso 30. Ndi adayamba kulalara, adayamba pamene pacha kutukwana amene achoke nkuti tikumangaso kanyumba kwa nyumba dera limenelo timamanga nyumba ndeti daikoma malata mbali modzi ndati asamalize nyumba imene achoke mudzi muno achoke. Ndadadzabweranso kuti abusa zavuta kwambiri, bwanji Mungu tapa kokha chimanga mdzanja mwanu kuti ndikanene kuti abusa aja asonkha. Nthawi sili mbali yathu ndazota mfumu sindikupanga nawo. Nkhani idavuta mudzi monse gwede busa wa mwano busa wonyoza. Ndechimene tidachita kuti mawa ndi Friday tidayamba fasting, tidaitanitsa abale awiri akuchechi kwathu ndi abale awiri achechina ananso amenewo adali ana makani. Nde iwo anawo sadasonkhe nawo komano ankafuna kwambiri ine. Nde tidayamba kupemphera nyumba 3 o'clock mbanda kucha. Nde nduna ina ya mfumu ndiyo andikana ni nyumba yathu. Nde adamva nyumba muja tikupemphera baba. Chimene tidapemphera nchoti mulungu ikufunika ndi mvula. Tupembedza mulungu amene amatipambanitsa nkhondo bilifa. Nde tidapemphera mpaka na chama 6 o'clock. Anthu adabwera kudzadza kwa fumu kuja chimanga chikukazingidwa kuti lero tikapereke nsembe kwa mulungu mbona. Padali azima endi mwambo acha amanena kuti ndekuti anthu akamavala kani nzimayi angovala malire mchuno mimba yonse ni mabere akhale panja, kandi azibambo mimba mabere onse wapanja. Chifukwa mulungu mbona ukangovala kubisa mabere ndi mimba ndekuti simudamulemekeze. Mimba yanu ikhale panja endi mabere yanu akhale panja mene zilili miyambo yathu yachisena. Ndidachitika choncho ife tikupemphera kucha nkuti anthu amba kale kusinja chimanga chokazinga ena kukazinga biliva. Zidachitika izizi padadzadza pafumu azibusa anzanga adabwera arangovala trouser yokha nchombo lipa mtunda mabere ali pa mtunda azimayi akuluakulu atsikana ali pamenepo mimba pa mtunda mabere pa mtunda. Bwanji tikufuna mvula kwa mulungu mbona nkuti nyumba muja tikupemphera baba Jehova chitani. Shama round 9 o'clock 9 nkuti pajapangana kuna kuti tikangopita kathira nsembe kubwerako mbusa uyu timange ndilamba tipite naye kwa senior group mudzi muno mwathu muno achoke ndi mwana onyoza. Mbewu zimene zitithane nazo, mbewu zimene sitikuzifunanso mudzi muno zichoke mudzi muno. Apangana azimayi ena ndi achoke, nkhondo zina zinkachokanso kwa atsogoleri anzathu mudzi momwemo. Ife sindife abusa ya mulungu ache ndi kuti kungopereka kokha chimanga pang'ono anthu akazinga apa. Iye sakufuna mvula ye ndi nkhondo jadakula kuchokeranso kwa anthu ena opemphera. Chama 9 koloko paja mvula ikafuna kuyamba kusanje kuno simakamaka kuti mvula idasowa nkugwa kumamawa imakonda kugwa kumadzulo kapena usiku. Koma tidapemphera mbwe tikufuna chozizwa tiupembedza mulungu amene amayankha. Khala mbali ana ake po atetezera nkhondo.
mvula ichadayamba pa ndiye ine ndidadzaruluka sobano ndikaoneka mtambo kamene kakuoneka bwanji kadali kantambo kakang'ono kwambiri kongoyamba pamwamba pa mudzi wathu. Believe mvula idagwa 9 o'clock kumenya mvula madzi mbe 9 10 11 madzi mbe ajamene ankasinjaja kuthawa kasinjira nkhonde mwa mfumu. Nyumba ya mfumu ndi amaudzu, nyumba ya mfumu yonseja madzi kumango chucha nyumba itsa anthu kusowa pokhala eno opita nyumba za aneba madzi mbe 11 12 madzali mbe mvula ikumenya opanda chiphaliwali amayankha amakhala mbali ana ake Jehova kupambanitsa nkhondo. Haleluya. Ife tili nyumba muziko mwa Yesu, ziko mwa Yesu. Mudzame chidachitika anthu aja ndi mvula yomwe ija kutenga chimanga chawo chija kuyika mplastiki bwanja kuti chisasukunike ndi mvula. Tiyeni tithamange. Mudzachibadalankhula ati mvula ikugwamu ndekuti Mulungu mbona amva kununkhira chimanga chokazingachi. Ndiye nduna ya mfumu ina inari ayi munthu wa Mulungu amene tifuna tinsamuse iyi ayamba kupemphera filikoloko akadari mvula yagwa ife titapereka chimanga chokazingachi beta. Koma 9 koloko ngati mvula ikugwa chifukwa cha munthu wa Mulungu akupemphera pompo adanchosa nduna kuti choka siwenso nduna. and pompo nduna imeneyi idabwera nkudzatembenuka nkudzanena kuti abusa Mulungu wanu ramopa. Ndilankhula pano mkulu ameneyi adandulira ufumu pano ndi mfumu dera lina mudzi omwewo. Mfumu ije imene dalola zachibwana zachipongwe, mfumu imenejo ufumu wache udathesedwa. Ndikulankhula pano anthu akusakasaka wina kuti amveke ufumu dera lomwelo. Mulungu ameneyi amapambanitsa nkhondo. Kumangidwa kucha kudasungunuka ndi adamba kwambira anthu awiri atatu koma Mulungu amene tentimope. Mudzame idachitika nkhani iyi idapangisa anthu ambiri kutembenuka mtima, anthu ambiri kufuna kuntumikira Yesu. Mulungu amene ngwa mtundu wanji anthu achadapitabe kuphiri kuja kuti aoloke mitsinje kulephera mvula itagwa pa maola. Amapambanitsa nkhondo, amatipambanitsa Yawe. Haleluya. Nkhondo zimene ndakumana nazo nzambiri, mzaka za 2016 believer Mulungu adandikweza kukwezedwa kukhala area pastor, ndidakwezedwa kukhala overseer oyang'anira kuchikwawa mabranchi 41. Ndiye Mulungu adandikweza sindine bishop koma ndidapasidwanso ndiyang'anire chigawo chakumwera mabranchi 284. Nde nkhondo zina zidadzuka kwa patsogolo, nkhondo kwa patsogolo, koma satana mopanda chifukwa china chilichonse adandichosa udindo. 2016 dziko lidadabwa wayi chachitika chimene chibwa. Ndiye Mulungu adatuma anthu kudzandilankhula nkuti nthawi imeneyo ndili pa school form 2. Ndiye wayamba kubwera adanena kuti Mulungu akukupasani danga kuti mulembe bwino mayeso. Alero Ambuye adapita kudabwera mneneri wina, mneneri mkali akuti Mulungu akutsegula makomo kuti mukhala ndi abale ochuluka kwambiri m'dziko la South Africa komanso dziko la Mozambique. Ndipo Mulungu akunena kuti ngati mukufuna mukatumikire South Africa, Mulungu atsegula khomo pitani. Ndipo nthawi ina iliyonse muona kulumikizika ndi abale akunja adapita. Haleluya. Ne Bishop Chimwaza mmodzi mwa mtumiki amene alera moyo wanga adanduza kuti mene zafikiramu unkonde Mulungu kuposa kale, atsogolera amene akuponda chonchiwa uwamvere kuposa kale.
ngati kuli ntchito udzigwira woyamba iwe kuposa aliyense, ngati kuli zosonka udzisonka kuposa aliyense, ngati kuli kutumidwa udzipita ndidadzipereka kwathunthu moyo wanga onse kuposa ndili pa udindo. Ndi pamene wina ochokera kulilongwa kuti no mtumiki wa Mulungu foni iyi 2016 wina ochokera ku Durban ochokera mboma la Chikawe ndikumva kuti chonde muyambe kutumikira tsopano pa internet chifukwa muli ndi mphatso inu ngoyenda koma muyambe kutumikira pa internet. Ndi pamene amandiphunzitsa zimakhala bwanji panali ena unkasunga kulilongweku kuti maaudio timapanga bilifa zonsezi kuchita kuphunzitsidwa. Ndadanduza kuti ndidayamba kutumikira kuti akulemba idali Daniel chapter number 3 ndidalemba nkutumiza ayi mupange audio. Ine audio ndi chani? Audio ndi tabanga ni modeli ndidayamba audio yanga yoyamba mpaka na 30 chakuti minutes ne pamene bazikhala bwanji basi pamenepo zidayambika. Hallelujah. 2016 years, 2017 years, 2018. My sons and my daughters ambopezeka gulupo yambika. Gulupo yambirira kutumikira Jesus is the way. Adatsegula mbala amene Maxwell David anali ku Durban okhala ku East Bank. Tamba tumika pamene paja kenako spiritual teaching yotsegula my son Anderson mpaka na pano ilipobe spiritual teaching. Muli bwanji mkate ukulibe. Hallelujah. Now, hand of God, women and men of faith. Magrupo yampirira kwa mpira meneo. Hallelujah. Ukusukuru ikuyenda, nshito ikuyenda, banjanso tikutumikira, chilichonse chikuyenda kumadzulo nkupita kusukuru. Form 2, form 3, mpaka na form 4, ukuku atatichosa. Mkuri akati zosonka mbusalesa funika zisonka 10,000 ine nikapereka 20. Akati iyai mbusalesa funika arasonka nkhuku ine ni mapesa mbuzi. Adandilangiza choncho Bishop Chimwaza pereka kuposa onse. Hallelujah. Mpamene abale amatseguka South Africa monga mauneneri, abale nkutseguka ku Mozambique monga mauneneri. Pano nimapita ku Mozambique katumikira nkubwera ndikunyamuka nsopita South Africa kutumikira nkubwera monga mauneneri wapherezera. 2019 kungomaliza kulemba mayeso takhoza. Mapoinso omwe ajafera chakuta takhoza pomwepo meeting ya tsogoleri. Koma Mulungu uyuyu kena kwa kulengezana kuti ntchito yalowa pansi kwambiri heneleke ichale upitirizanso kutsogolera chigawo chakumwera. Mabranch 284 iweyo ndiwe region overseer. Modi pali overseer ambiri amene ndikutsogolera. Overseer royang'anira naonso azibusa over 20. Hallelujah. Mukamamva kuti pano ndipita lero ndipita kuthekerani lero. Kumene kuli mbusa wankulu overseer kene ma branch 13. Kena kutipita pa Cholo Ntambanyama kuliso mbusa wankulu ma branch achi kandi 14. Ndikuti ndikapita ina mati abwera a region overseer. Amapambanitsa nkhondo yawe. Timakumana nazo zinazi chifukwa cha maloro. Wamaloro sadusa mopheka. Wamaloro sadusa mopheka. Amakukana abale yako. Wamaloro sadusa mopheka. Pena tsogolera yako sakumvetsetsayi. Wamaloro sadusa mopheka. Abale tukambasa abale chinalume neredere naye Joseph maloro. Ena chifuka cha mwinjiro okongola. Ukakhala nkarundu, ukasenzeseda nkarundu sudusa mopheka, ukakhala nkarundu bilifata kumana naso koma Mulungu si munthu oyo. Amatipambanitsa nkhondo. Amatigonjesera nkhondo. Nkhondo ya Yehova. Nkhondo nja Yehova nkhondo. Ndikunena ndi wina akudusa mu nkhondo. Ndikunena ndi wina akuponderezedwa. Ndalire Mulungu. Ndalire amapambanitsa. Adapambanisa Joseph. Ndalire. Adapambanisa Heneleke ichale. Ndalire. Kudziko kuno anthu amapekeredwa nkhani zabodza. Ndiona kuti ndalire yawe. Banji tikumane pano mande. Mundilole ndipite mboma la Cholo. Tikayamba nsonkhano kuthekerani chakusaideni kumunsi uko.
tikamaliza kumene kuja mawa masana tidzibwera pa tcholo mtamba nyama pamene pajanso kuyambira mawa chama 7 madzulo mpaka na Sunday chama laundi 12 o'clock tamaliza kutsetsereka kubweranso kuno ku nsanje ma intercessor imanafeni mpemphero kuti nkhope ya Mulungu itsagane nafe pare mwiki imene ichitikenso. Atate mu dzina la Yesu, mwana wanu uyu ali mu nkhondo, mthandizeni, tsogoleni pa ulendo mwa Yesu Khristu oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.